Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Bezpalka. Dzisiaj moim gościem jest Bartłomiej Wojnarowski. Witaj Bartku. Redaktor działu sportowego w Gazecie Akademickiej Skafander. Wielki pasjonat piłki nożnej. Być może mieliście okazję oglądać nasz filmik Gracze. Jeśli nie, no to zachęcam do kliknięcia i do posłuchania. No tam zrobiliśmy taki przegląd po historii polskiego futbolu. Przybliżyliśmy takich właśnie czołowych piłkarzy, a dzisiaj w związku ze zbliżającym się meczem Polska-Czarnogóra, wznowienie eliminacji do Mistrzostw Świata, chcielibyśmy powiedzieć właśnie o jednym piłkarzu, jakby też oddać pewien hołd za to wszystko, co zrobił, a mianowicie o Kubie Błaszczykowskim. I tutaj okazją ku temu, przyczynkiem ku temu będzie też książka Kuba, Małgorzaty Domagalik i Jakuba właśnie Błaszczykowskiego. No, mieliśmy trochę przeboje z tą książką w Zamościu. Mówi się, że Polacy nie czytają, nie? No są te statystyki, a my tymczasem czekaliśmy na egzemplarze książek, aż ktoś je odda. Jak w końcu ktoś oddał, to też nie mogłeś wypożyczyć. No zaraz ktoś znowu wypożyczył, więc można było się poczuć, jak książka jest rozchwytywana. To trzeba przyznać, że rozchwytywana, może faktycznie wybieramy perełki. No i właśnie Bartku, odnośnie książki, wydawać by się, ja się spodziewałem, że to będzie taki typowy wywiad rzeka, a tymczasem wcale tak nie jest, bo oprócz tego dialogu Małgorzaty Domagalik z Kubą Błaszczykowskim jest ich bardzo dużo wypowiedzi innych osób, zarówno z rodziny, jak i z kręgów sportowych. Tak gdyby zliczyć te wypowiedzi, to być może by się okazało, że więcej tych cios wypowiada się Dawid Błaszczykowski niż Kuba. I co sądzisz o takiej konstrukcji, o takim pomyśle? Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że książka jest wyjątkowa. Prawdopodobnie nie znajdziecie takiej książki na polskim rynku wydawniczym. Ogólnie jej konstrukcja wynika też ze specyfiki życia Kuby i być może walutuje trochę to, jakim człowiekiem jest Kuba. Jest to rodzaj nie tyle biografii, co opowieści o jego życiu. Na pewno opowieści o bólu, o zwycięstwie. Pani Małgorzata Domagalik koncentruje się bardziej na tym, jakim człowiekiem jest Kuba, co przeszedł w życiu, niż na tym, co piłkarsko osiągnął. To wszystko, co przeszedł w życiu, szczególnie w czasie dzieciństwa, jest pewnym kluczem do tego, jakim jest człowiekiem, także na boisku. No, konstrukcja książki jest na pewno wyjątkowa, daje do myślenia. Czasami wzrusza, czasami wkurza, ale na pewno warto po tę pozycję sięgnąć. No tym bardziej, że wiele możemy się dowiedzieć o nim też z rozmów właśnie z bliskimi, z babcią, z bratem, z kolegami z boiska, z byłymi trenerami. I to w pewien sposób fajnie nam naświetla właśnie nam jego życie, czego brakuje w innych książkach sportowych. To jest na pewno atut tej książki. Chciałbym tutaj pewien fragment przytoczyć. Małgorzata Domagalik pyta: zastanawiałeś się, że gdyby ci się nie udało, to nie brałem pod uwagę, że może mi się nie udać. Nigdy. Oczywiście były momenty zwątpienia, ale zawsze wygrywała myśl, że musi mi się udać. Tak sobie to w głowie poukładałem. Trzeba mieć szczęście, ale najważniejsza jest wiara. Są tacy, którzy mówią, że w coś wierzą, a tak naprawdę nic nie robią, żeby zrealizować to, na czym im zależy. Właśnie chciałem, żebyś się odniósł do tych słów. Czy też uważasz, tak jak Kuba, że czasami ludziom brakuje wiary w swoje możliwości, że jakoś za mało dążą do tego, a Kuba pokazał, że dzięki determinacji można naprawdę wiele osiągnąć. No, wiara jest kluczową kwestią w futbolu. Kuba jest typem piłkarza, który w pewien sposób trudną historię idealnie łączy z taką determinacją. Może jak nie wszyscy nasi fani, nie wszyscy, którzy nas oglądają, wiedzą, Kuba w wieku 10 lat przeżył wielką tragedię, stracił mamę i to jakoś kształtowało jego osobowość i na pewno ta złość, która była spowodowana tą tragedią, została w sposób pozytywny przekierowana na boisko, na żądzę zwycięstwa, na chęć pokazania tego, że jestem najlepszy, że potrafię, że nie upadnę. I to właśnie odbija się w taki pozytywny sposób w jego osobowości. No i na pewno pokazuje to, że w jego życiu wiara w te ideały, w którą wierzy, ale też w siebie, w to, że potrafi, że może wyjść z tych kompleksów dzieciństwa, jest bardzo ważna. Bo to dzieciństwo jest kluczem, jeśli chodzi o
życie Kuby. No właśnie, wspomniałeś o tym dzieciństwie i rzeczywiście w tej książce poznajemy tę tragiczną historię jego rodziny i chciałem się Ciebie zapytać, jakie przemyślenia miałeś w poznaniu tej historii, czy jakąś naukę wyciągnąłeś, którą mógłbyś się podzielić? W ogóle rzadko zdarza się, żeby książka o piłkarzu była wstrząsająca. Ta książka w kilku momentach porusza. Powiem szczerze, że były takie fragmenty, które były naprawdę głęboko wzruszone. Ona pokazuje nam kilka takich ważnych prawd, że pomimo tego, w jakiej drodze się było w życiu, to nie wolno przestać siebie wierzyć w to, co się w tej ideale, który się uosabia sobą. I też Kuba tutaj pokazał, że pomimo tego, że jest chłopakiem ze wsi, najzwyczajniej mówiąc, z małej wioski spod Częstochowy, to wcale nie skreśla go to jako piłkarza, jako człowieka, tylko wręcz przeciwnie. Z prostych miejsc, z truskolasek mógł wyjść właśnie na szczyt. I to chyba pokazuje, że niezależnie jaką ranę człowiek ma w życiu na początku, może z tej rany wydobyć właśnie wielkie dobro i wielką determinację. I tego właśnie nas chyba uczy Kuba. Tak. I też dużo mu pomógł jego wujek. Dokładnie. Jerzy Brzęczek, bo po śmierci mamy miał taki okres, że chyba 3 miesiące właśnie nic nie robił, prawda? Zarzucił te treningi. I Jerzy Brzęczek był takim motorem na tą drogę. Młody Kuba był w wielkiej traumie i ten Jerzy Brzęczek pokazał mu taką drogę pasji, która może wyrwać chłopaka z tego marazmu. Woził go na treningi i pokazywał mu, że futbol to nie jest tylko bieganie za piłką, ale też coś więcej, że to potrafi też poukładać życie i wprowadzić to życie na dobre tory. I to Kubie właśnie się udało. Powiedział mu też takie słowa, że gdy mama chciałaby na pewno, żebyś biegał. Tak właśnie, tak powiedział i on faktycznie później, zresztą nawet jak tam jest taka scena, film z komunii i one opowiadają, co o tym ty mówisz, że jak był tym dzieciakiem, to jedyne czego chciał, to żeby tylko grać w piłkę. Tak. 2 razy powtórzył, żeby tylko grać w piłkę. Najpiękniejsze zdjęcie to było właśnie w strojach komunijnym i w korkach na nogach. To właśnie było... No, i udało się to zrealizować. Pozwól, że ja się odniosę do swojego idola z dzieciństwa, piłkarza. Otóż Marek Citko powiedział kiedyś, zapytany kiedyś o to, czy jakiś współczesny piłkarz przypomina mu siebie, odpowiedział, że właśnie tak najbardziej przypomina mu siebie Jakub Błaszczykowski. Czy ty podzielasz tę opinię, czy dostrzegasz jakieś podobieństwa między grą tych zawodników? No niesamowicie. Może nie tylko podobieństwa taktyczne, co podobieństwo do podejścia do futbolu i do podejścia do życia. I Kuba także jest osobą, która w bardzo mocny sposób traktuje futbol poważnie. To życie wchodzi w 100%, chce walczyć, jak Marek. I mi się wydaje, że to są ludzie, którzy jedni z niewielu, którzy są nie tylko ciekawi na boisku, byli ciekawi na boisku, jeszcze Kuba jest, ale też są ciekawi w życiu, że to są ludzie z pewną historią, którzy tą historią chcą nam coś powiedzieć. Brakuje takich piłkarzy, których możemy uosabiać ze swoją historią, którzy bawili się na tych samych boiskach co my, którzy często mieli takie same problemy co my, którzy może nie zawsze mieli ciekawą sytuację rodzinną. I tych 2 facetów, tych 2 piłkarzy uosabia taką prostą, piękną historię o futbolu. I to mi się wydaje, że to jest główny taki punkt, który byśmy mogli połączyć. No Citko był nałogowym hazardzistą, więc też miał jakiś taki dół życiowy, to prawda. No dobrze, skoro już wywołałem Marka Citko, to pamiętam sezon 1996-1997, kiedy Widzew Łódź właśnie z Markiem Citko w składzie grał w Lidze Mistrzów i rywalizował jak równy z równym z Borussią Dortmund, która była późniejszym triumfatorem tych rozgrywek. Zresztą miałem koszulkę Matiasa Zomera. był tam najlepszym piłkarzem, ciekawy, najlepszym piłkarzem Europy, tak? Miałem koszulkę po Rosji. I właśnie to był taki złoty czas dla Borussii, a chyba kolejne złote lata nastały wraz, nie wiem czy się z tym zgodził, właśnie wraz z przyjściem do tego klubu Jakuba Błaszczykowskiego. Jak byś scharakteryzował ten okres w jego karierze i czy możemy powiedzieć z dużym prawdopodobieństwem, że po latach nie tylko polscy kibice, ale także niemieccy będą z sentymentem wspominać to polskie triumfy?
Oj, z pewnością Kuba już jest legendą Borussii, już są o nim piosenki stadionowe, już są przyśpiewki, ale tak wracając do niego jako do człowieka i piłkarza. Kuba w klubach częstochowskich był chłopakiem. W Wiśle Kraków stał się facetem, ale to Borussia uczyniła z niego mężczyznę. To jak Borussia, jak niemiecka piłka podchodzi do człowieka, jak traktuje go z profesjonalizmem, pozwoliło mu też uwierzyć w siebie samego. On tam na przykład opisuje sytuację, gdy wchodził na siłownię i okazywało się, że nikt tam nie musiał nikogo zachęcać do brania udziału właśnie w siłowni przed treningiem, dlatego że każdy piłkarz wiedział, że ma swojego takiego pozytywnego przeciwnika, że jeżeli on się nie stanie dzisiaj lepszy, to ktoś z tej samej pozycji stanie się lepszy. Także Borussia uczyniła z Kuby pełnoprawnego, profesjonalnego piłkarza i myślę, też miała pozytywny wpływ na jego osobowość jako mężczyznę. I też na pewno przyjście Jurgena Kloppa, który w sposób poważny traktował piłkarzy, ale też wymagał od nich wiele. Wiele Kubie dało, bardzo dużo dało dla jego właśnie rozwoju piłkarskiego. I można pytać się, co by było, gdyby trafił gdzieś indziej. No nie wiadomo, ale na pewno Borussia jest, pozostanie w jego sercu w jakiś taki szczególny sposób, tak sądzę. A ja właśnie chciałem się Ciebie zapytać o to, co by było, gdyby, gdyby trafił do innego klubu, bo on sam w tej książce, jeszcze raz ją może zaprezentuję, właśnie w takiej scenie, gdy rozmawia z mamą jako dzieciak, to wspomina jej, że zobaczysz, kiedyś będę grał w Ajaxie Amsterdam. I chciałem się Ciebie tak, jeżeli pozwolisz, tak pofantazjujmy, co by było, gdyby był taki transfer właśnie Kuby z Wisły Kraków, nie do Borussii, tylko do Ajaxu. Jak jego kariera mogłaby się potoczyć? Spekulowanie jest ryzykowną grą futbolu, ale spróbujmy. Mamy rok 2007, końcówkę sezonu. Kuba Błaszczykowski przychodzi do Ajaxu. Na pewno jego kariera potoczyła się całkiem inaczej i to nie byłby kierunek niemiecki, a później włoski. Ajax jest niesamowicie świetny, niesamowicie utytułowanym zespołem, ale jednocześnie jest bazą wypadową do Hiszpanii. Wielu piłkarzy właśnie z Ajaxu przychodzi do klubów jak Villarreal, jak Barcelona. Także prawdopodobnie, jeżeli sprawdziłby się w Ajaxie Amsterdam, to mógłby później przejść do jakiegoś klubu hiszpańskiego prawdopodobnie. Tylko teraz pytanie, czy ten Ajax pasowałby mu pod względem taktyki, pod względem tego, jak był zarządzany? Pytanie jest otwarte, ale z pewnością nie byłby w tym momencie kariery, w którym jest teraz. Czy w lepszym, czy w gorszym, tego już się prawdopodobnie nie dowiemy. Nie dowiemy. To powiedzmy jeszcze o reprezentacji w takim razie. Jerzy Brzęczek w tej książce wspomina, że współcześni polscy piłkarze grają w najlepszych klubach świata, natomiast brakuje im takiego sukcesu reprezentacyjnego, właśnie jaki miało pokolenie Brzęczka, a mianowicie medal na Olimpiadzie w Barcelonie, czy właśnie jakieś takie osiągnięcie tej rangi. Ale czy jednak nie moglibyśmy stwierdzić, że Kuba jest piłkarzem spełnionym mimo wszystko w reprezentacji, bo wystąpił 2 razy w Mistrzostwach Europy i strzelił w sumie 3 bramki, więc tak, jak oceniasz? Tak, jeżeli spojrzymy na jego statystyki, to nie są jakieś imponujące, bo nie przekraczały nawet 25 bramek, co nie jest wielką liczbą, ale Jakub Błaszczykowski przez swoją pracę i podejście i autorytet, można powiedzieć szczerze, wypracował sobie niesamowite miejsce w historii polskiej piłki. Jest przecież w klubie wybitnego reprezentanta. Czyli 80 meczów, tak? Dokładnie. Do czego zmierzam? Że być może z tych wyników dałoby się wycisnąć więcej, ale dla Kuby ważniejsze jest teraz to, że te gole były niesamowicie ważne. Tak, w takich ważnych momentach. Między innymi ta legendarna bramka z losu, która wszystkich zachwyciła w 2012 roku. Przecież to było coś niesamowitego. Przy stanie 1-0. Właśnie. Także to było coś niesamowitego i dla Kuby i on też tą bramkę uważa za najważniejszą w swojej karierze reprezentacyjnej. Ale od liczby, od statystyk ważniejsze jest to, kim on się stał do reprezentacji. Stał się dobrym przyjacielem, mentorem, człowiekiem, który wprowadza niesamowicie dobrą atmosferę do szatni i to czasami jest chyba ważniejsze nawet od tych strzelonych goli. Także można zaryzykować stwierdzenie, że jest spełnionym człowiekiem i w kadrze. W pewnym artykule na łamach Skafandra wspomniałeś o tym, zresztą też tutaj na początku rozmowy też o tym wspomniałeś, że obecnie brakuje takich piłkarzy, którzy
nie tylko byliby, którzy nie tylko są idolami dla młodych, ale którzy byliby także właśnie wzorami do naśladowania. Jako taki pozytywny przykład podałeś Mirosława Klozę. Raper Eldo w tej książce wypowiada takie zdanie, że dla niego najlepszy piłkarz świata to mało, jeżeli za tym nie idzie ciekawa osobowość. Właśnie moje pytanie, czy na tym naszym polskim podwórku Kuba właśnie jest takim wzorem, byłby takim wzorem dla młodego pokolenia. Byłby i na pewno jeszcze jest wzorem dla młodego pokolenia, chociaż nie strzelał często bramek, które są wysyłane do kliników z zagranicy, ale przede wszystkim porządzi taką zwykłością, byciem człowiekiem, który jest autentyczny. Ja w tej książce, czytając ją, czułem taką bliskość, więź emocjonalną i to jest, nie jest przesada. To był chłopak z małej miejscowości, który przeżył wielką tragedię, który miał swoje problemy, grał z kolegami na zniszczonym boisku i w wielu momentach tej biografii, książki, opowieści, nazwijcie tak jak chcecie, się z nim utożsamiam. I właśnie to jest największy dowód tego, że na pewno jest wzorem piłkarza, ale co najważniejsze, jest też wzorem mężczyzny i człowieka, co często znaczy więcej, bo gdy spotka mu się jakieś potknięcie w czasie kariery, to ciągle będzie tym mentorem moralnym i człowiekiem, który ma do powiedzenia niesamowitą historię. Zresztą właśnie zapomniałem o tym wspomnieć wcześniej, bardzo mi się podoba dedykacja tej książki. Właśnie mamie Kuby Waszczykowskiego, a także tym wszystkim, którzy nie przestraszyli się życia. Tak. Właśnie, którzy się nie poddali, którzy właśnie nie stanęli w miejscu, a przecież mogło się tak zdarzyć w jego życiu, prawda? Jakaś taka załamka totalna. To jest niesamowicie mocne, bo ta książka jest właśnie o tych i dla tych, którzy pomimo wielu problemów, takich, które czasami mogą człowieka przybić, po których czasami niektórzy się nie podnoszą, jest dla tych, którzy jednak się podnieśli z tego bólu, z tych problemów, z wielu kryzysów życiowych, podnieśli się i poszli dalej silniejsi, z tym doświadczeniem. Właśnie o tym też jest ta książka i myślę, że można powiedzieć bez kozery, że takim człowiekiem jest Kuba, który pomimo tyle takiego nagromadzonego bólu i tylu problemów podniósł się i stanął jeszcze silniejszy niż był. No to zbliżając się do końca, powiedzmy o teraźniejszości, a właściwie o przyszłości. Pewnie trudno wyrokować, czy Kuba zagra na Mistrzostwach Świata w 2018. Wierzymy, że Polacy awansują. No i właśnie, czy dostrzegasz już jakichś następców na jego pozycji w reprezentacji? Czy poprosisz się o może wskazanie jakichś piłkarzy, na których warto zwrócić uwagę? Kuba jest pomocnikiem, lekko defensywny, bo w Wolfsburgu, to jest chyba aktualnie, chyba występuje czasami jak prawy ale jego nominalną pozycją jest prawy pomocnik. Tutaj bym mówił o dwóch chłopakach, o dwóch może mężczyznach, bo to już jest rocznik 94-95, o Piotrku Zielińskim z Napoli i o Karolinie z Sampdorii. To są tacy dwaj faceci, którzy są pomocnikami. Jeżeli się rozwiną prawidłowo, jeżeli ta kariera pójdzie do przodu, to będą godnymi następcami. Szczególnie ja to tak prywatnie kibicuję Piotrkowi Zielińskiemu, który miał lekki zaszczyt kariery, a teraz pójdzie do przodu. Ale też właśnie na Karolinie tego warto zwrócić uwagę. Jest młody chłopak, który przecież odszedł z Lecha Poznań do Sampdorii, który pokazuje, że też jest zdeterminowany i też potrafi walczyć o swoje. Także ci dwaj piłkarze być może zajmą miejsce Kuby. No to tu powtórzę pytanie Szymona, jaki wynik obstawisz w niedzielę? Jaki wynik obstawiam w niedzielę z Czarnogórą? Czarnogórcy są niesamowicie mocnymi graczami twardymi. Mam nadzieję optymistycznie na 2-0, ale nie obraziłbym się, gdyby padł wynik 1-0. Dlaczego? Czarnogórcy u siebie na własnym terenie potrafią grać i nawet na terenie gości potrafią grać bardzo mocno, brutalnie, pod faul. Także musimy uważać na zdrowie swoich zawodników. I to są też ludzie zdeterminowani. No mi się wydaje, że wynik 1-0, 2-0 byłby taki do zaakceptowania. To jest taki mecz o 6 punktów. To jest mecz właśnie o 6 punktów, bo Czarnogórcy są za nami w tabeli.
w tabeli naszej grupy, także to będzie walka i o punkty, to będzie walka i o pokazanie czegoś sportowo i pozasportowo. Bo to jest ta drużyna, która nie odpuszcza łatwo. Mieliśmy drobny problem techniczny, no ale takie rzeczy się zdarzają. Jak widać. Jak widać, trochę czasu płynęło, ale na szczęście czas płynął dobrze, bo piwo tutaj smakuje bardzo dobrze. A dzisiaj gdzie jesteśmy? Jesteśmy w Browarze Zamojskim. Naprawdę piękne, urokliwe miejsce. Gościnne, dziękujemy za gościnność. No i to właśnie piwo dobre. Przy nim aż zamówiliśmy sobie na górkę. Zapraszamy. Zapraszamy tutaj w to klimatyczne miejsce. No i co? To za reprezentację. Za prezentację. I zapraszam do oglądania kolejnych odcinków, a także na Facebooka. Odpaliliśmy tam stronkę, tak więc lajknijcie, odwiedzajcie, komentujcie. Do zobaczenia. Chwila. Mi się trochę przesunęło. Tutaj jest taka prowadnica, możesz zobaczyć, czy jest. Ale to chyba jest dobrze. Weź zobacz jeszcze, rzuć okiem. Ale jest okej. Jest okej? O tak jest. Ja siądę jeszcze na szybko. Jest okej? Jest okej. Jest okej, w porządku? Zaczynamy. No to dobra, powodzenia, chłopaki. Na stresie. Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Bezpałka. Dzisiaj moim gościem jest Tadeusz. No Tadeusz nie przybicie. Ale jest chyba głośno jednak. Co, jeszcze raz? No, jeszcze raz. Jeszcze raz.